Hi everyone, this is Kuikhaliu Malingmei. I mean, welcome back to my channel. Today, I am at Eco Park. Raring nam gai. Kalekmei hei Eco Park du gay luang khou patna bam e. Kumna, phey sau thang a. Zu tu cham khang twna, mi pu tuang Eco Park khou pat tuang he. Sponsor rui de tuna bammei hei. Nung hai, tu la ha. Ti lin zon na phak ku ha ku wen ta. Ti su ta za kho la pa da. Version. One. Head lin su ung lun ta. Su ung lun ta.